Афӕдз размӕ скуыста Зӕрӕмӕджы гидроэлектростанцӕ. Йе руаджы республикӕ йӕхи электрон тыхӕй ӕфсады 70% онг. Раздӕр та Цӕгат Ирыстонмӕ электрон тых хӕццӕ кодта ӕндӕр регионтӕй. Егъау энергетикон механизм куыд кусы, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Разамынды сӕйраг пункт гидроэлектростанцӕйы цӕстытӕ сты. Диссаг куыд нӕу, фӕлӕ ацы егъау ӕмӕ ахсджиаг объектмӕ сӕ хъус дарынц ӕрмӕстдӕр дыууӕ адӕймаджы. Мурасты Константин у кусӕг фӕлтӕры хицау. 12 сахаты уый йӕ цӕстытӕ нӕ сисы компьютеры мониторӕй. Хуымӕтӕг адӕймагӕн ӕрмӕст нымӕцтӕ сты, фӕлӕ Константин ацы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ йӕ хъус дары станцӕйы куыст ӕмӕ ӕдасдзинадмӕ. Мы можем наблюдать за режимами станции, за Махӕн нӕ бон у станцӕйы куыстмӕ кӕсын, стӕй электрон тых цас дӕттӕм, уымӕ. Сӕрмагондӕй нӕ хъус дарӕм кусӕнгӕрзты температурӕмӕ, куыд тынг змӕлынц, уымӕ. Электрон тых уадзынӕн чи хъӕуы, доны уыцы тыхмӕ дӕр. Электрон тых ӕвзӕрын кӕнынц ацы гидроагрегаттӕ. Дыууӕйӕн сӕ иумӕйаг тых у 346 мегаватты. Уӕлӕмӕ ӕрмӕст сӕ цъуппытӕ зынынц. Афтӕмӕй та сӕ бӕрзӕнд цалдӕр уӕладзыджы бӕрц у. Алы ран дӕр дзы бӕрӕг агрегаттӕ. Сӕ куыстмӕ сын йӕ хъус дары ӕхсӕзӕм къӕпхӕны машинист Джыккайты Марат. В случае каких-то Исты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты ма хъуамӕ раст хатдзӕг рахӕссӕм фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынӕн. Нӕй ахӕм уавӕртӕн нӕ куысты бынат. Хъуамӕ алцыдӕр куса, куыд ӕмбӕлы, афтӕ электрон тых ӕнӕкъуылымпыйӕ уадзыны тыххӕй. Абон станцӕйы кусджытӕ сбӕрӕг кодтой сӕ фыццаг юбилей. Афӕдзы размӕ доны фыццаг цыхцырджытӕ андзӕвыдысты электростанцӕйы зилгӕ цӕлхытыл. Ӕрвылбон дӕр йӕ кусджытӕ сӕ цӕст дардтой техникӕйы уавӕрмӕ, ницы аипп ӕм ӕрхастой. Афӕдзмӕ станцӕ йӕ телтыл фӕлхасгӕнджытӕм афӕндараст кодта электрон тыхы 500 милуан киловатт-сахаты. Республикӕйы бюджет та хъалонты хуызы фӕхъӕздыгдӕр 900 милуан сомӕй. По окончании летнего паводка Фарон нӕ сӕрды бахъуыд станцӕйы куыст бауромын донивылды тыххӕй. Райдианӕй кӕронмӕ сбӕрӕг кодтам тоннелы 14 километры. Нӕ зӕрдӕ цы рӕттӕм ӕхсайдта, уыдон дӕр басгӕрстам. Ӕнхъӕл куыд нӕ уыдыстӕм, ахӕм хорз уавӕры уыдысты. Зӕрӕмӕджы гидроэлектростанцӕ йӕ тыхмӕ гӕсгӕ Цӕгат Кавказы у ӕртыккаг. Йӕ разамынды хъуыдымӕ гӕсгӕ, афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ авналӕнтӕ уыдзысты ноджы уӕрӕхдӕр. Фӕлӕ суанг ныридӕгӕн дӕр станцӕйӕн йӕ бон ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказы фӕлхасгӕнджыты электрон тыхӕй ӕххӕстӕй ифтонг кӕнын у. Хъулаты Юрий, Дзапарты Георгий, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.